Ia faatalofa atu Samoa i lau faafofogaaga. Tai le Atua ona o se avanoa foi ua mafai ai ona asiasi atu i maota ma laoa. Faapea foi le tafa o le lalolagi o lo o e silasila maimoa mai ai. Ia ofo alofa atu lenei polokalame, faaigoaina o le vaevae tonuina o le upu moni. Faafeiloai atu, malo le soifua maua, malo foi le lagi e mama. Nei polokalame ua faaigoaina o le vaevae tonuina o le upu moni. O le tala a Paulo ia Timoteo lona atalii, ia avea lava oe ma le fiafia i ai le Atua faigaluega, ia e leai se mea ma ai na te vaevae tonuina ia le upu moni, ia o le autū lena o lenei foi polokalame. Ia ae le i aluloa i lenei vaega o le aso, momoli atu le agaga faafetai. Faatalofa atu i auauna totofi a le Atua i fata e fia, malo le soifua maua, malo foi le galue. Ia ae le gata foi lea, e le galo se faatalofa ia i latou o lo o faapena ona imeli mai, ia ma valaau mai e momoli mai le agaga faafetai ona o se fesoasoani foi a lenei polokalame ia i lo latou soifua auauna i le Alii. Pei lava ona ou talanoa atu e tofu lava le auauna ia ma lona silafia, ia a o so'u iloa faatauvaa, fai ai ona tatou galulue faatasi, pei o tala a le Aposetolo o Paulo, fai mai o le aufaigaluega faatasi i tatou ma Keriso, lona uiga o lou silafia ma so'u iloa, ina ia faapena ona tatou aoaoina le upu a le Atua i le mea e finagalo ai le Atua. O le polokalame la i lenei aso, o le a taliina ai foi nisi o fesili, ia e le gata foi lea, ia ona i ai foi nisi na imeli mai, ia ou te talitonu e le o se fesili, ia a o lo latou silafia, ia e le gata foi lea o lo latou foi talitonuga, ia pei lava ona ou talanoa atu o le a lava le aoaoga a le auauna ia a le Atua, ia o lona lea silafia, pei lava ona ou talanoa atu o lou silafia e le o lou iloa, o so'u iloa faatauvaa foi, e le o lou silafia lea, o le a foi le mea o lo o aga i ai ia le talitonuga ma le aoaoga a lea auauna, ia e faapena lava. Fai mai le Aposetolo o Paulo e galulue faatasi mea uma, e auauna atu i le Atua o i latou o e alolofa i le Alii. Ia o le faaaliga lona mataupu e 7 fuaiupu e 3, o lo o talanoa mai ai le uso a auauna lea fai mai, o le taimi lea o le taimi ua sauni ia agelu e sasaa pe e liligi mai le toasa o le Atua i le lalolagi. Ona fai mai lea o le faaaliga lona mataupu e 7 fuaiupu e 3, Fai mai le upu a le agelu, Aua tou te faaleaga i le fanua ma le sami ma le laueleele, ae se i faamau faailoga muamua ia auauna a le Atua. Ia ona sau lea i lalo o le talanoaga a le auauna lea fai mai, o le faailoga la a le Atua, o lona Sapati, e tusi i o latou muaulu, o le matou talitonuga lea. Ia ou te talitonu o lea ua e silafia ia le talanoaga foi a le uso a auauna lea fai mai o le faailoga a le Atua e tusi i muaulu o i latou ia po o auauna a le Atua, ia e tusi ai ia Sapati. O le uiga o le aso lea o le aso o le malologa, ia o le aso lea e faapitoa mo tagata Isaraelu po o Iutaia. O i latou ia o le a faamau faailoga, e faamatala i le Tusi Paia, mai e 144,000 o ituaiga o Isaraelu, 12,000 o le ituaiga e tasi, le 12 a faaopoopo faatasi, ia ona maua lea o le 144,000. O i latou la ia o le a faamau faailoga i le aso lea, o auauna a le Atua o ituaiga o Isaraelu. Ia ou te talitonu e le o aofia ai totonu i i ia tagata nuu ese. Lea la fai mai le talanoa mai a le tagata lea fai mai, o lo matou talitonuga, ia lona uiga o i latou ia o le a faamau faailoga i le aso lea, e 144,000, ia o le a tusi ai le Sapati a le Atua i o latou muaulu, ia lona uiga e foliga mai, ia o tagata ia e i ai o latou, e i ai o latou piitaga i le nuu o le Atua. Ou te talitonu o le aga lena po o le auga lena o le fesili, Ia lea e talanoa mai ai le uso a auauna lea, lona uiga o i latou e tusi ai le Sapati i o latou muaulu, aua o lea fai mai o lo latou talitonuga lea, ia po o le latou aoaoga foi. Ia lea pei ona ou talanoa atu, o le a lava le aoaoga a le auauna ia, ia o lona lea silafia. Ae i le faaaliga lona mataupu e 7 fuaiupu e 9, o le mataupu lava lea. Fai mai le tala a Ioane, na ou vaai i le isi itu, lona uiga o le isi itu lea o lo o i ai le 144,000 o ituaiga o le fanauga a Isaraelu. A o le isi itu, fai mai Ioane, na ou vaai, o lo o tutū ai tagata e mano ni mano, lona uiga e le ma faitaulia. Fai mai o lo o tutū ai atunuu, tu ai ma Samoa i ina. E le gata i lea, o le gagana, o i latou e tofu le atunuu ma le gagana, e tutū ai ia lanu eseese. Fai mai o lo o tutū ai tagata e mano ni mano, o atunuu, o nuu, o gagana eseese, o Malo. Fai mai le molimau a le Tusi Paia, o lo o uu laupama i o latou lima. Ae le gata i lea, fai mai o lo o latou ofu i ofu sisina. Ia ona fesili lea, o ai i latou ia? Ae sau le tali, fai mai o i latou na o lo o uu laupama i o latou lima ma ofu i ofu sisina, o i latou ia ua ta o latou ofu i le toto o le tamai mamoe. O lona uiga, o tagata la ia i le isi itu, o tagata nuu ese, o i latou o lo o faatuatua ma talia le maliu o Iesu, o i latou ia na latou talitonu i le taulaga togiola po o le maliu o Keriso i le satauro. Lea la ua faasinasinaina i le amiotonu a le Atua, fai mai ua latou ofu i ofu sisina. O i latou la ia, e le makaina o latou muaulu, a lona uiga, e faaofu e Iesu i lana amiotonu. Lea na maliu ai Iesu i le satauro, faamamaina ai, faataeleina ai lona toto i le satauro. Lea ua faasinasinaina o latou ofu. Lea la ua ala ai ona latou tutū i le isi itu ma uu laupama i o latou lima. O le ata o le laupama, o le ata o le viiga. Ua latou alalaga ma faafetai i le Atua ona o le faaolataga ma le togiola na saunia e Iesu. O lea ua faaolaina ai ia o latou agaga, ua faafetai ona o le meaalofa o le taulaga na saunia e Iesu i le satauro. Lea la fai mai ua latou tutū i luma o le nofoalii ma luma o le tamai mamoe, o lo o uu laupama i o latou lima. Ia ae le gata i lea, ua latou ofu i ofu sisina o le ata o le amiotonu a Keriso, ua faalaeiina ai i latou ma faaofuina ai i latou. Lea la o lo o faamatala i le tusi a Faaaliga. Faaaliga le mataupu e 7 fuaiupu e 3, ia o le ata lea o le faamau faailoga o le nuu o le Atua, ia aofia ai ma tagata ia lea e sau ai le fesili, ia e tusi ai le faailoga a le Atua po o i latou ia e i ai o latou pito Isaraelu, lea e maka ai le Sapati a le Atua i o latou muaulu, a o tagata ese po o kerisiano faaolaina po o nuu ese, ia e le gata ina uu laupama i o latou lima, o le ata o le viiga, ia ua uma ona faataeleina, ua faamamaina ma sausauina e ala i lo latou talia o le maliu o Iesu i le satauro. Tena e faamatala i le Tusi Paia le Ioane Mataupu muamua fuaiupu 12, i latou uma o e na talia o ia ma faatuatua i lona suafa, avatu i ai le manuia e avea i latou ia ma fanau a le Atua. O le fesili la lona lua, fai mai aisea ua tapuai ai nuu ese i le Aso Sa? Ia, o le aso o le manufeai. Ia, ou te talitonu o e ui lava ina fesuiai mai le fesili i le tele o taimi, e fesili mai ai foi nisi foi o i latou i le fia malamalama, ia po o lo latou silafia. Ia, ae te, ou te talitonu, ia, o le mea lava e tasi, o lo o fesili mai ai le toatele. Ia, ae ou te talitonu e leai e le augata foi lenei polokalame, ia, e tali atu i lau faafofoga Samoa, ia, aua lava lou silafia, ina ia mafai ona tatou malamalama atili. Fai mai aisea e tapuai ai nuu ese i le Aso Sa, ia le aso o le manufeai. Ia, o nuu ese uma, po o tagata nuu ese o lea e tapuai. E le o tapuai i le Aso Sa, o lea e tapuai i le aso muamua. Talu ai o le Aso Sa, Aso Gafua, Aso Lua seia oo lava i le Aso Toonai, o aso ia o aso Atua faapaupau. Talitonu o lo o e faafofoga mai le ona le fesili, ua faaigoa le Aso Sa e oo lava i le Aso Toonai. O aso ia o Atua faapaupau, sa tofu lava le aso ma le Atua, ia sa faapena foi ona i ai i latou o e sa tapuai ai i na ona po. Amata i le Aso Sa, ia o le aso sa tapuai ai tagata i le la, ia o le Aso Gafua o le masina, ia ma faasolosolo lava seia oo lava foi i le Aso Toonai, ia o le isi foi lena Atua faapaupau. O le mafuaaga la lena sa faaigoa ai aso, ia ma e foliga mai e oo mai i le taimi lenei o lo o faafaigofie ona matau e tagata ia aso o le vaiaso. Ae i lau vaavaai ma le taimi lenei o lo o tatou i ai, a faitau e tagata le Aso Sa, Aso Gafua, Aso Lua, Aso Lulu, Aso Tofi, Aso Faraile, e oo loa i le Aso Toonai, sui loa le faitauina. E oo loa i le Aso Toonai, le taua le Aso Toonai, ae tau le Sapati. O lona uiga sa tatau ona tau ia le Aso Toonai, o matou e tapuai foi i le Aso Toonai. A o le faalavelave, e oo loa i le Aso Toonai, sui loa le aso. A o le Aso Toonai, po o le aso fitu, po o le aso Sapati, o le aso o le malologa, le aso lea e nofo ai le tagata i le fale malolo, e toe refresh ai le malosi mai le vaiaso atoa sa galue ai. Lona uiga, o le Aso Toonai la, o le aso o le malologa, a o le aso muamua o le vaiaso, lea e tapuai ai tagata nuu ese. O nuu ese la, e le tapuai i le Aso Sa. E taua tele aso a le Atua, tatou o i aso a le Atua, e amata i le muamua, 2, 3, 4, 5, 6, 7. O aso na na faaigoa e le Atua. Lona uiga, o se lagona vaivai pe afai tatou te aumaia mea a le lalolagi e prove ai le upu a le Atua. O le mea sili lena ona afaina i le taimi lenei o lo o tatou i ai. O le tele o mea a le lalolagi po o mea faapaupau a le lalolagi, o lea ua talitonu i ai ia le tele o tagata, ona aumai le tagata e taumafai e faamaonia ai ia le upu a le Atua. O le upu a le Atua e tutasi lava le upu a le Atua. Fai mai le tala a Petero, o i latou o e na osofia e le Agaga Paia, ona latou tusia lea o le upu a le Atua. Lona uiga a fetalai lava le Atua, o le aso muamua loa 3, 4, 5, 6, 7, lona uiga e tatau foi so o se tagata faitau ona ia talitonuina ia le Afioga Paia a le Atua. Talitonu ua fesili fai mai o lo o tapuai nuu ese i le Aso Sa, ae tele maua se Aso Sa i e na tapuai ai ia tagata nuu ese. Leai, e te maua faitauga o aso a le Atua o lo o i ai le paia, o lo o i ai le sao, o lo o i ai le tonu. Pe a tatou talanoa i le aso muamua, 2, 3, seia oo lava i le 7, o le faitauga lena o aso a le Atua. O le aso muamua la, lea e tapuai ai ia tagata nuu ese. Talu ai a faaigoa i le Aso Sa e oo, o aso na, o aso uma o manufeai. Alu atu ai i le Aso Sa, seia oo lava i le Aso Toonai, o tupua po o atua faapaupau sa ifo i ai tagata, sa tapuai i ai tagata. A o le aso muamua, o le aso lea e tapuai ai ia tagata nuu ese. I le Galuega lona Mataupu e 20 fuaiupu e 7, fai mai le tala a le aposetolo o Paulo, mai, o le aso muamua ua mavae le Sapati, ia outou tofitofi ai i le areto. Lua, ia lauga ai le upu a le Atua. O nuu ese la, e fai a latou sauniga i le aso muamua, e tofitofi ai le areto, toe lauga ai ia le Tusi Paia. O lea la e talanoa le aposetolo, e talanoa agai i nuu ese. O le aso lea e fai ai faamanatuga a tagata nuu ese, e le faia i le Sapati. Toe lauga ai le upu a le Atua. Talu ai o Iutaia e le talitonu iā Iesu, e leai ni a latou faamanatuga. So o se Iutaia e tapuai i le Sapati, e leai ni a latou faamanatuga e faia. E ese lava le mea e talitonu i ai Iutaia ia e faatuatua i le Atua i galuega na latou teena Iesu. Ioane mataupu muamua fuaiupu e 11, fai mai na maliu mai o ia i lona lava nuu, ia ae teena o ia e ona lava tagata. Mai ai le taimi lena e oo mai i le taimi lenei, o le fili o tagata Iutaia o Iesu. Fai mai le tala a Iutaia o lo o faatali lo latou Mesia. E le talitonu iā Iesu. O le tele o galuega lelei na faia e Iesu, e le i talitonu i ai ia tagata Iutaia. O le a la galuega na faia e Iesu? Fai mai lava le gagana a tagata Iutaia, o le atalii o le temoni. Aisea? A le fai mai talu ai e le tausi e ia le Sapati. Le mafuaaga lea na ala ai na latou alalaga faa-Sataulo, faa-Sataulo ia te ia. Aua e latou te teena Iesu, e le talitonu iā Iesu. Fai mai e le o ia o se atalii o le Atua, ona e le tausi e ia le Sapati. O Iutaia la ma lo latou talitonuga, a oo i le afiafi o le aso 6, ona ulufale lea i le malumalu, faitau le Tulafono a Mose, tusi e 5 o le Tulafono. E vaai mai la i le isi aso o la e aga atu Iesu, na o Iesu lava ma lona ausoo e feoai i le Sapati. Fai mai le upu a tagata, fai mai, aisea ua fai ou soo le mea sa na fai i le Sapati? Fai mai ua ooti e le ausoo au o Seito, mili ma aai ai. O le ala lea na ala ai ona matua teena e ositaulaga ma faitaulaga tusiupu ia Iesu, ona e matua maualuga le aoaoga a Iutaia i le Sapati, sa na soli e se isi. Ou te talitonu foi o le ala lea na ala ai na maoae la latou alaga ina ia faasataulo Iesu, ona o le tele o Sapati e soli uma e Iesu Sapati. E i ai la le mau fai mai tagata talu ai o ua matou mulimuli iā Iesu ona o aoaoga ma galuega lelei na faia e Iesu. A o le faalavelave, sa alalaga e fasioti. O le fesili e tulai mai, o a galuega lelei na faia e Iesu? A le taulamua ia le lau o Iesu o le atalii o le temoni ma nisi gagana na latou faaaogaina. O le tala a le Tusi Paia o le masani a Iesu o le lotu, lotu i le Sapati. Fai mai tala a le Tusi Paia na fanau mai au ia ua anaana, nofo i le Tulafono seia oo i lona maliu, o le maliu lea i le Satauro. O le masani la Iesu i le taimi o le Tulafono, o le lotu i le Sapati. Ae ina ua toe soifua mai Iesu mai le tuugamau, e te le i toe maua Iesu i le malumalu. Sapati uma lava ia masalo pe 4 pe 5 Sapati, e le i toe lotu ai Iesu. Le taimi o le Tulafono, sa lotu Iesu i le Sapati, i le aso fitu. Ae ina ua soifua mai Iesu i le tuugamau, o le Iesu o le aso muamua, na tulai mai ma soifua mai, na soifua mai i le aso muamua o le vaiaso. O le ata o mea fou. Ua uma le malologa i le Sapati. E te oti pe a e soli. Le ala lea na malōlō ai Iesu i le tuugamau o le taimi o le Tulafono. Ae ina ua soifua mai Iesu, e te le i toe maua Iesu i le Sapati. O le fesili i lenei aso, aisea e tapuai ai nuu ese i le aso o le manufeai? O le aso lea e tapuai ai nuu ese, o le aso muamua o le vaiaso. Le gata o le galuega lea o mataupu e 20 fuaiupu e 7 o lo o faamatala ai e tofitofi ai le areto, toe lauga ai le upu a le Atua mo tagata nuu ese, e le mo Iutaia. I le tusi la a Aposetolo i lana tusi ia Korinito, fai mai o lea Sapati ma lea Sapati, e le o faamatalaga e le Aposetolo. Ae fai mai le molimau a Paulo, o lea vai Sapati ma lea vai Sapati o lona uiga, ua mavae le Sapati, ua pasi i tua le Sapati, ua uma le Sapati. E le o faamatala la e Paulo le Sapati, ae fai mai ua mavae le Sapati. O lea vai Sapati ma lea vai Sapati o lona uiga, o aso muamua uma o le vaiaso, o aso ia e tapuai ai nuu ese i le Atua. E le tapuai nuu ese i se Sapati. O le aso faapitoa lena mo le nuu o le Atua. E le o tapuai la nuu ese i le aso o le manufeai. Leaga e le i faia e le Atua se aso e pule ai se manufeai. Na faia e le Atua aso uma. O aso o le foafoaga. Lea o lo o tatou tapuai ai i le Atua, nuu ese. Lea foi o lo o tapuai ai Iutaia i le Atua, o aso na saunia e le Atua. Taua le faaigoaga e le Atua o ana aso. Lea foi e talanoa le aposetolo o Paulo, e le o fai mai a Paulo o le Aso Sa po o le Aso Toonai. O aso faaigoa e tagata, a o aso a le Atua, o le tasi e tau i le fitu. O le fesili lona tolu, aisea e faamanatu ai e nuu ese le Kerisimasi, ia a o le o le aso na fanau ai Tamusa. Ia masalo o fesili ia e omai, ia o i latou o la e tapuai i le aso fitu, po o le aso Sapati. Mai aisea e faamanatu ai e Kerisiano po o tagata nuu ese ia le Kerisimasi, ae fai mai o le aso na fanau ai ia Tamusa. Manaia foi le fesili. A tatou o le tusi a Esikielu le a ou faitauina. Ia, le tusi a Esikielu mo lou silafia. Esikielu o lona mataupu e 8. Lau faitauina le fuaiupu e 14. Ona ia avea lea o a'u i le puipui o le faitotoa o le fale o Ieova, e feagai ma le itu i matu faauta o lo o nonofo ai fafine o lo o fetagisi ona o Tamusa. Ia ou te talitonu o lea ua sau le fesili i i, mai o le aso lea na fanau ai Tamusa, na fanau i le aso 25. Ia lea ua faaaoga foi e Kerisiano e fai ma aso soifua o Iesu. Ia lea la fai mai aisea e faamanatu ai e Kerisiano le aso 25 po o le Kerisimasi. Ia o le aso lea o le aso na fanau ai ia le atalii o Nimarota. O le atalii lea o Nimarota o Tamusa. Nimarota lea fai mai na oti alu nofo i le la. Ae oti lona toalua o Asenati alu nofo i le masina. Ia a lea ua fetagisi ia fafine ia Tamusa. Talitonu o lea e tau faamalamalama atu le fesili lea na sau muamua foi i le Aso Sa. O le mafuaaga lea ua fai mai ai ua tapuai ai ma ifo ia tagata nuu ese i le la, talu ai o le o le mea lea o lo o nofo ai ia Nimarota, na oti alu nofo i le la, lea la ua o atu nuu ese ifo i ai ma, ma tapuai i ai. Ia e manaia tatou o i le upu a le Atua, po o ai tonu i latou ia, le tapuai i le la, po o tagata nuu ese, ia po o, po o ai lava. Ia e manaia na tatou faalogologo i le Afioga Paia a le Atua. Fai mai le fesili, aisea ua tapuai ai ia tagata nuu ese? Oi ua faamanatu ai e tagata nuu ese ia le Kerisimasi. Ia le aso lea na fanau ai Tamusa, o le a ou fetauina le upu a le Atua, o le a ou fetauina le fuaiupu e 16. Ona ia avea lea o au i le lotoātūloto i le fale o Ieova, faauta i le faitotoa o le malumalu o Ieova, i le va o le faapaologa ma le fatafaitaulaga o tagata pe 25 ua u atu o latou tua i le malumalu o Ieova, a ua uaʻi atu o latou mata i sasae, o latou ifo atu i le la i sasae. Fuaiupu 17. Ona fetalai mai lea o ia ia te au, le atalii ia o le tagata, Ua e iloa ea lena, se mea māmā ea i le aiga o Iuta ina ua latou faia o mea inosia, o lo latou o faia i nei? E le gata o fafine o la e fetagisi i totonu o le malumalu ona o Tamusa, lea pei ona sau ai le fesili, lea ua ifo i ai ia tagata nuu ese. Ae fai mai o tagata e 25 sa i totonu o le malumalu, ua ulufafo mai i le faitotoa, omai le faapaologa, lea ua faasaga o latou mata ma ifo atu i le la. A faatu se fesili, o ai i latou ia o lo o ifo i le la? Ona tali lea o le fuaiupu e 17. O la la e faalogologo ia Esikielu, a la ua, ua talanoa le Atua. Fai mai le Atua, Esikielu, fai atu le fanauga a Isaraelu, o le ituaiga o Iuta, le au tausi Sapati, le aualii lea e le ua ifo i le la. Le taulamua ona fai mai leai o outou nuu ese lea ifo i le la. A le faamatala i le Tusi Paia, o le ituaiga o Iuta, o le ituaiga o Isaraelu, lea ua ifo i le la, ae le o ni tagata nuu ese. O i latou ia na tuu i ai e le Atua le Tulafono, tuu i ai e le Atua lana feagaiga, o lana Sapati. Ia lea ua tiai le la, ia le Sapati. E upu o mea ua togi i ai le Sapati. Ia lea ua omai velasia i le mata o le la. Fai mai o tagata e 25 ua ifo i le la. Ua u tua i le malumalu. Lona uiga o tagata ia, sa i totonu o le malumalu, ia ua ifo i le la. A o le mea matautia na e faamatala i le fuaiupu e 14, fai mai o fafine o lo o fetagisi ona o Tamusa. A faamatala le fafine i le Tusi Paia o le Ekalesia. Lona uiga o le Ekalesia tausi Sapati, lea ua fetagisi ona o Tamusa le atalii o Nimarota. Ae le gata i lea, o le 25, o lona uiga o taitai ia o aiga. E faauluulu i ai aiga, pe faauluulu i ai ekalesia. Lea ua fai mai le tala a le Tusi Paia, ua latou ulufafo mai i le faitotoa, o lona uiga la sa i totonu ua omai leaga o fafine ia e fetagisi, o lea e fetagisi i totonu o le malumalu. A o le 25 lea, Lea ua omai i fafo fai mai ua ulufafo mai le faitotoa. Ui mai le faapaologa sa i totonu. Fai mai ua latou ifo i le la. Ua u o latou tua i le malumalu. Tau faamalamalama atu ia le mea lea e talanoa i ai le upu a le Atua. Talu ai o le Sapati a Iutaia, o le 6 i le 6, aua e pei o le taimi masani lea e goto ai le mata o le la. E le gata i lea, o le goto o le mata o le la, i le goto o le mata o le la. O le a la le taimi e goto ai, pe goto i le 6 po o le 7. O le faamamaluina lea o le Sapati a Iutaia. A o le mea lea ua faamatala i le Tusi Paia i i, ua omai i fafo e le i tuua le lotu. Ua omai i fafo o la e tuusao le mata o le la. Lea la ua tuu le malumalu, ua tuua le lotu. A lea ua omai i fafo. O le a la le mea lea ua tupu ia Isaraelu? O lea ua suluia, ua velasia i le mata o le la. Ua uma ona tapuai i totonu ma fetagisi ona o Tamusa. A lea ua omai i fafo. Ia ua feofeoai ai le goto le mata o le la. Fai mai loa le Atua ia Esikielu, fai atu le fanauga a Isaraelu ua latou faia le mea inosia. Lona uiga, so o se tagata e alu i fafo e le i tuua le lotu, alu i fafo, ae le i goto le mata o le la. Fai mai ua faia le mea inosia. Lona uiga e taua faatali lelei se i goto le mata o le la. O le taimi e ulufafo ai le tagata e le i goto le mata o le la, ua e tapuai ma ifo i le la. O Isaraelu na lea e talanoa i ai le Tusi Paia, ua latou faia le mea inosia. Ua o i fafo, ae le i goto le mata o le la. Fai mai le tala a le Atua, ua faia e le aiga o Iuta i le mea inosia. A o nai tinā ia fai mai le tala a le Tusi Paia, o le aso 25, o le aso lea na fanau ai Tamusa. Ona fai mai lea o le fesili, aisea ua faamanatu ai e Kerisiano ia le aso fanau o Tamusa? E te maua la le aso fanau o Tamusa pe a e tilotilo i le history o le lalolagi, tusitusiga a le lalolagi. Le aso 25 na fanau ai Tamusa, le Atua faapaupau, po o le atalii o Nimarota, po o tagata faapaupau i na ona po. Ae a e sue i totonu o le upu a le Atua e leai se mea. E te le maua i totonu le aso lea na fanau ai Tamusa. Tai pei a o nisi sikolo e Tusi Paia. Fai mai o Maria na maitaga ia i le masina o Mati. Ae soifua mai pe fanau mai Iesu i le masina o Tesema. A e vaai la i ai faale-mafaufau, e sao foi. Fetaui ma le taimi lenei. Ae a e tilotilo i le upu a le Atua, e te le maua ai. O le mea sili na taua, e le i fanau Iesu i le aso 25 o Tesema. E i ai le mea la e faamatala i le upu a le Atua fai mai, ua oo i le atoaga o tausaga, ona fanau mai lea o Iesu i le fafine. Ua fanau mai Iesu i le faatoaga lona uiga i se faaupuga lata mai o le faatoaga o le tausaga lona uiga o le masina o Tesema. Ae le o le mea lena la e faamatala i le upu a le Atua, lona uiga, o ona po e tatau ai. O le taimi tonu na saunia Iesu le faaolataga ma olou agaga ma lou agaga. E le i fanau la Iesu i le aso 25. A o le mea sili na taua, o Iesu na fanau. Po o le 25, 26, 24. Le aso na fanau ai Iesu e le taua. A o le mea sili na taua, o le Iesu na faamagaloina auagasala ma auagasala, ma faaolaina ai i tatou. O le meaalofa mo le lagi ma le ola e faavavau, ua ia foaina mo lou soifua ma lou ola. E le taua le aso 25. Aua e le na o Tamusa na fanau i le aso 25, ae tagai i le history o le lalolagi. E fia selau tagata tautaua po o atua faapaupau sa fananau i le aso lea. A lea fai mai le tala a le Tusi Paia, le Esekielu mataupu e 8 fuaiupu e 14, ua fetagisi ai tinā ona o Tamusa. E au tausi Sapati lea ua fetagisi ia Tamusa. Ina ua oti Tamusa, ia oo mai loa nai tinā. Pau lava le mea la e mafaufau i tinā na o Tamusa. E le mafaufau lava i se isi mea. E oo mai foi lava la i le taimi lenei, o nisi e le talitonu i le fanau o Iesu. E oo la i le aso 25, pau lava le mea na o Tamusa. E le mafaufau i le faaolataga. Pau lava le mea la e mafaufau i ai, na o Tamusa. E uma lava le tausaga o Tamusa. E taua le fanau o Iesu i le olaga o le tagata. Ua le o le Tamusa, a o le Iesu, lea na feliuaina lou soifua ma lou ola. Ina ua ma galulue i totonu o le Ekalesia Aso Fitu ma le tinā o le aiga i ni tausaga, ua maua e ese le lotu na malolotu ai. Ae talu ai ona e sootulutulu le mea na ma nonofo ai, ia ma le maota o le Ekalesia. Lea na ou faapea lea, aisea le mea e o mamao ai i le mea ma te lolotu ai? A o lea e latalata i le mea lea e i ai le Ekalesia, faalogologo i le upu a le Atua. Ia au lava ia, pau lava le mea sili ona taua o le lotu e faalogologo ai i aoaoga, lauga ai le faaolataga, laugaina ai le talalelei. Ou te le lotu la ona o le igoa o le lotu, lea pei ona ou taua e ese le mea i le lotu sa malolotu ai. Ia ona maasiasi lea i le Ekalesia, matagofie viia le Alii. I ni nai taimi ua lata i le taimi o le Kerisimasi, ia ona tulai lea o le auauna a le Atua, se taitai i loga o le upu a le Atua. E le gata o le faiaogaina, a o le laugaina o le Afioga Paia a le Atua. Ua lata i le taimi o le Kerisimasi i le iuga o le tausaga, tulai loa le auauna a le Atua fai mai o le a fai le tatou polokalame o le Kerisimasi. Na pau le mea na ou vaai ua tau fai falo solo ulu o le Ekalesia ma tilotilo solo. Fai mai loa le auauna a le Atua, ia o le a tofia ia ma le matou aiga, o le a fai oulua ma Maria ma Iosefa. Ia e leai sau tala, tuua le matou lotu i le aso lea. Na matou omai lea i taavale, fai mai le tala a nisi o le Ekalesia, fai mai te iloa oe, o se mea muamua lea ua tupu i totonu o le Ekalesia lea. O le fai o se tala o le Kerisimasi, o lona uiga, e le talitonu tagata ia i le fanau mai o Iesu. Pe le talitonu i le aso, leaga o lea e faamatala i o le aso 25, e le talitonu i le aso 25 na fanau ai Iesu. Ona fai lea o le matou polokalame ua ao ma fai mea uma ma faatulaga. i le aso ma le taimi na fai ai le matou polokalame i le afiafi, sa vaaia le mamalu ma le matautia o le Atua. Tau faaiu le polokalame i le po ae tulai le auauna a le Atua fai le valaau. Fai le valaau o le faaolataga. Le taimi na fai ai le valaau, toeitiiti lava o le ekalesia uma ua o agai i luma o le pule laau. Le Ekalesia Aso Fitu lea ma ou te talanoa ai. Ua toatutuli i lalo tagata ua sisii o latou lima, ua fetagisi. Viia le Alii. Ua le fetagisi ona o tamusa, a ua fetagisi ona o le pai mai o le Agaga Paia o le Atua. Sisii o latou lima ma faafetai i le Atua. Uma fai le tatalo o le faaolataga. Fai mai le upu a le auauna a le Atua ina ua sauni e faatuua le sauniga i le po lea. Ou te le talitonu i le aso 25 na fanau ai Iesu. Ae ou te talitonu o Iesu na fanau. Na saunia lou faaolataga ma lou faaolataga. Ou te le talitonu la i le aso, ae ou te talitonu o Iesu, o le na maliu i le satauro, o le ala i le ola e faavavau. Viia le Alii. Faafetai ona o le auauna a le Atua. Pei ona ou talanoa o se auauna faauuina, auauna lea o le Ekalesia Aso Fitu. O le aoaoina, o le laugaina o le upu a le Atua. E ese foi lau faalogo i lea foi auauna iloga o le talalelei. E le o tamusa la, a o le faaolataga na saunia e Iesu. O le fesili mulimuli, tau mai se mau e tasi o le Tusi Paia e faailoa mai ai ua sui le Sapati i le aso muamua. Ia e foliga mai o le au tausi Sapati lea po o le au Iutaia lea e sau ai le tele o fesili. Aua leaga o tatou Samoa e tapuai i le aso muamua. E ese lava tatou Samoa, e ese ia Iutaia ia. Ia le sau fesili fai mai e tau atu se mau e faailoa atu ai po o ai ua na suia le Sapati i le aso muamua. Po o ai ua na suia. Ia o se tali puupuu i ai, e leai se isi o suia. A le manino lelei le upu a le Atua. E pei ona ou talanoa atu ai. Mai le Atua o lau feagaiga lenei ma Isaraelu o lou Sapati. E fai ma Sapati a outou tupulaga amuli. Faitau le tusi a Esoto, o lo o faamatala ai i ina ia le osigafeagaiga a le Atua ma Isaraelu. E le o le Atua ma nuu ese. Mai o lau feagaiga lenei, le a le feagaiga a le Atua ma lona nuu? O lona Sapati e tausi e Isaraelu. O le aiaiga la o le Sapati nofo i le fale aua te alu i fafo. Aua le faafealuaia le au asini o lona uiga o le taavale. Aua ne i mu se afi. Tausiga lena o le Sapati. O ai le tagata e alu i fafo, o lona iuga o le oti. O le faapaiaga la ma le faamamaluina o le Sapati, o le faapaiaina o le Sapati, E le o le paia o le Sapati o lou alu i le lotu. A ua uma ona faapaia e le Atua le Sapati i le amataga ma le foafoaga o le lalolagi. Fai mai ua uma ona ia faamanuia ma ia faapaia. Tatou te le toe ola e faapaia ina ua tatou o i le malumalu. Leai, o le faapaiaina o le Sapati, o le nofo i le fale. E te nofo la i le fale, paia le Sapati. Ae alu le tagata i fafo, ua e solipala le Sapati, ua le paia. Mai le Atua o lau feagaiga lenei ma Isaraelu, so o se taimi e talanoa ai le Atua i le Sapati, e talanoa ia Isaraelu. E lua mea e o faatasi i le taimi e tasi. Isaraelu, Sapati, Sapati, Isaraelu. E mention e le Atua ia mautinoa o le Sapati o le vaega tonu lea o lana feagaiga ma Isaraelu. Ana na ou talanoa faamatala i le aposetolo Paulo i lana tusi ia Galuega le mataupu e 20 fuaiupu e 7. Fai mai o le uluai aso o le vai Sapati, tofitofi ai e oe nuu ese, le areto, fai ai tou lotu, fai ai tou sauniga. O le fesili la, o ai ua na suia le Sapati i le aso muamua? O le tali e leai se isi o ona suia. Na pau lava lea le mea lea ua sui i le taimi lenei e le au tausi Sapati. O le Sapati e nofo i le fale, ma le Sapati e alu i fafo. O fea la le Sapati e sao? O le Sapati o le nofo i le fale lea na fai mai ai le Atua e te alu i fafo, uua lau tifaga. Te alu la i fafo uma loa. A o le fesili, o ai ua na suia le Sapati e alu i fafo? E ou talitonu e masani ai ia le au tausi Sapati. O le aiaiga lena o Sapati. Ina ua tuua le matou sauniga i se tasi aso, o maua ma le matou aiga, a tuua le matou sauniga i le Sapati, ia ma te o i le faleoloa, faatau le ma meaai. Ina ua oo se tasi aso, ia ona valaaulia lea o maua e se tasi foi o ulugalii agalelei o le Ekalesia, matou te faiaiga i lo latou aiga, ia fai atu i le tina, ia, tau ia e tali le faaaloalo. Ona matou o lea i le aiga o le uso a auauna lea. Matou nonofo lea i luga o le laulau, a o o le tina ma le nofo i alo e sui o latou laei. Na pau le mea lea na ou vaai ai, na o lou tilotilo solo i luga o le laulau, e leai ma se meaai. Ina ua uma ona omai le tina ma le fanau, ua tatala le pusa aisa, ia ae lau mai fafo ia meaai sa kuka i le aso Ono, po o le aso Faraile lea i le afiafi. Lau mai o faalifutalo, lau mai luga o le laulau, lea ma te nonofo ai ma le tama o le aiga. Le gata i lea o supo mamoe, ia o falai i'a, ma le tele o taumafa ua lau mai luga o le laulau. Na ou vaai ua matua ua to'a uma meaai, auā sa faavevela ma kuka mai i le aso ananafi. Na pau le mea lea ua oo mai i lou mafaufau, o le a le taimi e tuu ai i luga o le ogaumu, faavevela. Ae ina ua uma ona lau mai i luga, lau mai ipu ma sipuni, nofo loa i lalo ma le tina o le aiga, ia fai loa i le tama le faafetai. Ia matou amata loa. Talu na ou ola faatoa ou oo lea i se mea ese i lou olaga faapea. Aumai malulu ai le pusa aisa, alu malulu. Ia au la ia, ia le afaina. Pau masani ai Samoa i le tauga foi lea, la sa tautau loma kuke le po atoa. Na fai ai le sauniga a isumu. Ia pau lava le mea o le malama o le taeao alu atu, pau le mea o le tuli o le isumu. Ia ae aumai faavevela. Alu loa. Ae na pau le mea na ou alofa ai o le matou aiga. Aua o lona soifuaga sa ola i atunuu i fafo. O lona olaga atoa o fafo. Na pau le mea lea ia te au o lou tilotilo i le matou aiga o vai atu e le o ai. A o la e faafaufau. O se lesona na ou maua mai i le aso lea, ona o le faamaoni o le tama o le aiga ma le tinā ma le nofo i alo i le tausiga o le Sapati. Na ou vaai i le tausami a le tama ma le tinā, se pei lato a sau i luga o le ogaumu, ua masani ai. O se lesona la na ou maua e fetaui lelei ma le mea lea e talanoa i ai le Tusi Paia. Aua ne i mu se afi. O a tapenaga uma e tapena i le afiafi o le aso Ono. Na ou faafetai i le tama ma le tinā ona o le faamaoni i le tausiga o le Sapati. Na ou faapea lea ia te au lava ia, afai o le aoaoga lea ma le tausiga o le Sapati ma aiaiga o le Sapati, e le mo maua ma le matou aiga. Na ou faamavae ai i le aso lea, ma ou toe foi i le Ekalesia na ou galue mai ai. A le uiga o le mea lea ou te talanoa i ai, o le tausiga o le Sapati. So o se tagata na te tausia le Sapati, ia e faamaoni. Fai mai le fesili, o ai ua na suia le Sapati i le aso muamua? O le tali, e leai se isi na suia. E oo mai lava i le taimi lenei, e le o suia ai se isi. La e tausi e Isaraelu le latou Sapati, e oo mai i le aso lenei, la e faamaoni i ai. Tausi foi e nuu ese le aso muamua o le vaiaso, e oo mai i le aso lenei, e le feaiaai. Leitioa talanoa Paulo ia Timoteo fai mai, Lou atalii e, ia fiafia le Atua ia te oe. Te le manao i toasa mai le Atua ia te au, aisea? A sese na vaevae, ia ua toasa mai le Atua. Ae taua le vaevae tonu o le upu a le Atua, ina ia faigofie i le tagata nuu ese ona fai lana faiga filifiliga. Talitonu, talia le maliu o Iesu o le meaalofa, o le ala i le ola e faavavau. O le i faaumaina le polokalame i lenei aso. E tasi lava le auala i le ola e faavavau, o le talitonu i le maliu o Iesu. O ia o le tali o manaoga. O a foi mauga ma vanu ma toafa o le olaga lenei, o ia o le tali o tatou manaoga uma lava. A o le ala i le ola e faavavau, e le o se lotu. E le o le tausiga o le Sapati. E le o le tausiga o le aso muamua. A o le talia o Iesu e fai ma Alii ma Faaola, o le taunuuga lena i le ola e faavavau. O i ai se lagona o lenei aso, te manao e talia Iesu e fai ma Alii ma Faaola. O le meaalofa e ave fua e le faatauina. Ta tatalo faatasi ma au i lenei aso. O lau lava lea tautinoga, o la'u foi lea tatalo. Valaaulia ai Iesu e afio mai, e faimalii ma faaola i lou soifua ma lou ola, o le meaalofa i le ola e faavavau. Faafetai Iesu ua ou faalogo i lau upu i lenei aso. Faamagalo mai i au agasala. Ua ou iloa ma ou mautinoa o au o le tagata agasala. Ou talia oe Iesu e faimalii ma faaola i lou olaga. Taitai ou ala, faasino ou ala, ina ia ou ola i lau amiotonu. E ala i le faaolataga na e saunia mo lou agaga. Faafetai Iesu ua e tatala le lagi ma le ola e faavavau mo au. Amene. Ia o le polokalame lena Samoa i lenei aso. O le a foi se gagana ua le tautamalii i lau faafofogaaga? Ia o le a foi se faamatalaga ua laavale? Ia malu i fale i lou finagalo. Na ia faamanuia atu le Atua. Le agaga o lenei polokalame ina ia mafai ona tatou femalamalamaai, fesoasoani atu, fesoasoani mai, tatou galulue mo le manuia o i latou o e o lo o faafofoga ma faalogologo i le upu a le Atua. Se malama o muamua tatou toe feiloai i lenei polokalame ua faaigoaina o le vaevae tonuina o le upu moni. Faamanuia le Atua i lau faafofogaaga ona o Iesu. Amene.